Ibwega Boniface. Rais William Ruto uru ari na munini wawe Rigathi Gachagua ni bekite karo na atongeria ba kaunti ya Meru bonthe, ario Waziri Linturi, Ngavana Mwangaza na MCA bonthe ba kaunti iu. Atongeria kuuma kaunti ya Meru ni bathujite mucemanio juu bakiuga ri ni itaari riria na thiri kia kwoneka ndene ya kaunti ya Meru gwiti na mbere bukethira bwita na mbere uria kubatere. Rukiri rwa narua mutongeri wa mugongo Daktari William Ruto na gutirimene na atongeria bonthe baria bathuri na kura kuuma ja kaunti ya Meru na aria kaunti ya Nakuru, nteto iria ithirite ikenerwe ni bamwe ba atongeria. Na akiaria MCA wa Karaja wa Nkuene Nick Burugu na MCA wa Karaja wa Igoji East John Paul Kireria ni baugite mucemanio juju jujite kagita karia kagiri, niuntu au kanyumene ni kwithirite gikujirwa nkucanio inyingi kiri atongeria bau. Ndiona mantu jaja, ni iromba ria Kawira Mwangaza atwire kuromba bakara nthi na utongeria bwa Meru, niuntu mwanka thaa iji utongeria bwa Meru kwina ndwee nyingi mono. Weta ukethira MP bakurwa na MCA, MCA bakurwa na ngavana, ngavana ibakurwa na MP, mwanka gwatuika Meru iti na thiri na batwi tukurusi into bibingi mono. Iromba rietu kiri atongeria betu ba Meru, bukari kwaririria president, bumwonie narua buri amwe, lakini bukirikia kuuma nao bwija bwambiria kurwa kairi, bwija na tukobia, bwija na iberi, na into biria bingi. Nandi atongeria baa ni baugite ukeja kwithira atongeria baria bathuri na kura ja Meru bakagwatanira na baria na mugambo jumwe ta atongeria ba kaunti muturi ya Tharaka Nithi, bakomba kwithira baikubiria kaunti ya Meru mirandi imingi kuma kiri thirikari nene. Na bacoke aria gwi gintu tumba kuromba twi Meru, kethira indamu icio ciarombi iteja, ciumbe ocoka. Kethira imitu jea yetu iretagwa miti ni antu betu, nteere imwe cia batwi yetu eingwa, bangi batigwa bagita, inya bo antu betu baewe kanya, baa bagurite miti bombe kurita. Na tucoke kwethira njira cietu ja cia highway, iria ibuiri gutonya Mutindwa, iria ibuiri kwambiria Ng'onyi, na igakinya mwanka Ruiri, project iu ni irungamire, bombe kumiariria kenda president omba utucokeria yo. Kwi njira cietu nacio itigwikirwa rami, ciari ikurungama, ciumbe ocokua na contractor bacoke site-ine. Riburirikanie ni president kuri ndamu augire agaka cia Meru na itaumba gwakana. Ni tukwona barabara super highway igiakwa mpanka Makutano. Bwari na president, nayo yume kuma Makutano ije mpanka Meru, nontu tukwona kinya Meru ni ikurite na rate inene mono. Turi arimi ba miraa, turi arimi ba ikwachi, turi arimi babanene mono beria, turi arimi ba avocado na marigu na into biria bingi. Kwou bwari na president kinya barabara iria yumbe kwija mpanka Meru. Kia bithatu, kwina barabara jari mbikirwa lami na ni jiaumbire gukwama. Barabara iria tukuromba ikwamurwe. Ni tukumenya barabara ya Kieni kia Ndege ni kilomita 10 mpanka Mworoga. Au angi ri, iketa ata na mbere? Ndibwarie na president. Barabara ya Ikurune ni itigarite. Ndibwarie na president. Barabara ya kuuma naria uria, nini Kiangua gwita mpanka Gatugi naria, ni twije ni ikwamite. Iu ni imwe inyingi iria iri ndene ya Meru. Muthiene ni wirigiro bwa atongeria baa ati nyuma ya mucemanio juu, o mutongeria akaritira ngugi obisine iria athuriri, batigwikithana kana kureta nkucanio cia gisiasa. Nontu ka betire kubatithua, berwa aria uria ubatithanagia ruuji akurema. Narua betite kubatithua mwanki Nakuru. Ingwitikia MCA akiuma nau akiejetite ngugine ewe atita ya muntu ungi. Ingwitikia MP akieja, akiejetite ngugine ewe atite muntu ungi. Ingwitikia senator akieja akinyite ngugi ewe. Nwe ngavana Kawira nontu nwe ng'ina o bonthe. Ingwitikia kinya we akabekira kibarene kiawe, na kaana ka mami kibarene kia ng'ina agaturiaga. Tutiganeni na siasa inyingi. Siasa utiumba kuringa siasa miaka 4. Na ukatuika plan yaku ni ya kugwithia uria ari gitine, utiumba usucceed kurwa na muntu miaka 4 na gutina gitumi buru. Mwe kanya arite ngugi. Bwinde buri obisine, MCA naiji ngugi yawe, MP naiji ngugi yawe, Ngavana naiji ngugi yawe, seneta naiji ngugi yawe, o muntu nautire ngugi aria anenkererwe kura ciawe, kenda mwananchi wa Meru amba gutetheka. Kuuma gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.